Nagragsak to intun umay ti Apo, at danto dakkel arag ko kadagiti sa santo, agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad, intun dumteng ti agsapa kadagiti amin anay salakan. Iti daytan nga aldaw adda akto met itjay, no kayat dak asaraken agsagana kay itan, agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad, intun dumteng ti agsapa kadagiti amin anay salakan. Saan nyo nga itungtungwa tiin kay panagsagana, gundaway yu amin kita saan ton madamdama, agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad, intun dumteng ti agsapa kadagiti amin anay salakan. Bunggunayo isuddaken no ti Diyos tin kay denggen, ngem no saan yu apatchen dusain kay lakamen, agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad, intun dumteng ti agsapa kadagiti amin anay salakan, agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad, intun dumteng ti agsapa kadagiti amin anay salakan.